Inuugujoq sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Tasiilami meeqqat inuusuttullu kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimallutik politiinut unnerluutiginnissimasut ukiuni kingullerni tallimani katillugit 191-iupput. Tamanna Tasiilami kinguaassiuutitigut atornerluisarnerit pillugit politiit 2014-imiit 2018-imut nalunaarusiaata takutippaa. Tasiilami meeqqat inuusuttullu kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimallutik politiinut ukiut tallimat ingerlaneranni unnerluutiginnittut 191-iummata unnerluutiginnittartut ukiumut 40 missaanniittarput. Taama Tasiilami kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut pillugit politiit nalunaarusiaat takussutissiivoq. Taakkunani kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimallutik politiinut unnerluutiginnittut niviarsiaqqat quliniit 14-inut ukiullit amerlanerusut nalunaarusiap aamma takutippaa. Kinguaassiuutitigullu atornerluisimallutik pinerluuteqarsimasutut unnerluutigineqartut amerlanertigut angutaapput, 15-iniit 30 tungaanut ukiullit. Kisitsisillu nutaat nalunaarusiameersut politiini tupaallaatigineqarpallaanngitsut Nunatta Politiivini chefpolitiinspektøri KNR-imut oqarpoq. Altså, det er måske ikke særlig overraskende, altså, når vi kigger på Meeqqat inuusuttullu taama ukioqartut eqqugaasarneri uissuuminartoqarpallaanngilaq. Tamatuma missaani ukiullit kinguaassiuutitigut atornerlunneqartartut amerlasuut nalunaarutigineqartarmata. Soorunami kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut nalunaarutiginnikkaangata alianartuaannarpoq. Taamaakkaluartoq kisitsisit nutaat tupaallannartoqarpallaanngillat. Tasiilami kinguaassiuutitigut atornerluinermik unnerluutiginninnerit nunatsinni illoqarfinnut nunaqarfinnullu allanut sanilliullugit amerlanerujussuupput. Ukiunilu kingullerni unnerluutiginninnerit amerlanerulernerat inuit amerlanerusut unnerluutiginninnerulersimanerannik takussutissimmat tamanna ajunngitsumik takussutissiisoq Nunatta Politiivini chefpolitiinspektørimiit nalilerneqarpoq. Tasiilami meeqqanut inuusuttunullu kinguaassiuutitigut atornerluisimanerit unnerluutigineqarsimasut ukioq 2015-imi 13-iusimapput. Ukiorli kingulleq unnerluutiginninnerit 56-inut amerleriarsimapput. Men årsagen til, at det er blevet så højt nu, Kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimallutik unnerluutiginnittut amerlisimanera ajunngitsutut nalilerneqarsinnaavoq. Pissutigalugu atornerlunneqarsimallutik unnerluutiginnittut qanoq pineqarsimanerlutik oqaatigisinnaanngorsimammassuk. Taamaalillutalu aamma ikiorsinnaalissagatsigit. Nunatsinni meeqqat inuusuttullu kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimallutik unnerluutiginnissimasut Tasiilami amerlanerpaajusut nalunaarusiap takutippaa. Nunarpummi tamakkerlugu qiviaraanni 15-it inorlugit ukiulinni kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorfigineqarsimallutik 2018-imi unnerluutiginnissimasut 27 procentii Tasiilaminngaanneerput. Naak Tasiilami innuttaasut nunatta innuttaasa 5 procentiinnarigaluaraat. Tasiilaq skiller sig ud ved, at Tasiilap illoqarfinnut nunaqarfinnullu allanut sanilliullugu allaanerussutigaa kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut unnerluutiginnittarmata. Ingammik niviarsiaqqat uani pineqarput. Taakkulu unnerluutiginnereeraangata uagut politeeqarfimmit kommunimiillu iliuuseqarnissatsinnut periarfissinneqartarpugut. Tasiilami immikkut ittumik nalunaarusiorneq pingaaruteqartoq forlægger oqarpoq. Ja, det har været helt afgørende for os i forhold til at kunne se på, Tasiilami susoqarneranik paasiniassalluta uagutsinnut pingaaruteqarluinnarnikuuvoq. Nalunaarusiornermi suut suliniutit aallartinneqarsinnaanersut paaserusunnikuuagut, paasissutissallu taakku oqartussaasunut allanut iliuuseqarsinnaasunut siammarterusuppavut. Politiinit nalunaarusiami pinaveersaartitsinissamut innersuussutigineqartut ilagaat pinaveersaartitsinermik suliniuteqarnerit illoqarfimmi pissutsinut naleqqussarneqassasut. Jamen, vores ændringer er dels i, hvor hurtigt vi behandler sagerne. Altså, det her, det er Allannguutigut tassaapput sukkanerusumik suliassat suliarineqartalernissaat, tamanna Kalaallit Nunaanni Politiini salliunneqarnerpaanngoqqavoq. Taamaattumik suliat allat kingulliuttariaqarpavut. Nunatsinni atornerlugaasimasut Danmarkimut Savalimmiunullu sanilliukkaanni arfineq-pingasoriaammik amerlanerusut Tasiilami kinguaassiuutitigut atornerluisarnerit pillugit politiinit nalunaarusiap takutippaa. Nunatsinni inunnik isumaginninnissamut Danmarkip naalakkersuisui 5,3 millioner koruuninik tapiissuteqarput. Aningaasallu taakku Tasiilami meeqqat kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasunut ikiuilertupallannissamut atorneqassapput. Naalakkersuisut isumaginninnermut tunngasunut Danmarkimut ikioqqullutik noqqaassuteqarnerat maanna tusaaneqarluni aningaasartalerneqarpoq. Tapiissutit 5,3 millioner koruuniusut isumaginninnermut siunnersortinut, tarnip pisusaanik ilisimasalinnut kiisalu ilaqutariinnut sullissisartunut atorneqassasut meeqqat nunamilu namminermi pissutsit pillugit ministeri Astrid Krag taama ilisimatitsivoq. Sulisussat taakku kommunimi sulianik uninngaannartunik suliaqarnissamut ikiuutissasut ilanngullugu aamma oqaatigaa. Isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Abelsen aallakaatitsivimmi sisamanngormat pulaartoqarput. Danmarkip ikiuutissaat siulliit inissinneqarput, Tasiilaq sooq siulliunneqartussanngornersoq aperigakku ima akivoq. Ajornartorsiut manna pilernera aallaaveqarpoq Tasiilaminngaanniit. Aamma nalunngisatsitut Tasiilami kinguaassiuutitigut innarlerneqarsimasut amerlanerpaartaat saaffiginnittarput. Taavalu kommuni angissusai aamma ajornartorsiutit annertussusaa aallaavigalugu Kommuneqarfik Sermersooq aallaavissatut qinersimavarput. Taava ikiuiartortussaq qaqugu aallartissappat? Sapaatip akunnera tulleq una aggersoq nunatsinnut imaattorneqassapput. Sumut aallalernerlutik ilisimatinneqassapput, inatsisigut qanoq ittuuppat, suleriaatsigut qanoq ittuuppat, inuiaqatigiit qanoq ittunik katitsigaappat. Tamakkua tamaasa aallarnerfigeriarlugit taava maani Nuummi Kommuneqarfik Sermersuumi aallartillutik. Tassa sapaatip akunnera tulliata naanerani naatsorsuutigivarput Tasiilaliartortassai Tasiilami ingerlariissasut. Taava qanoq ikiuissappat? Aallaavittut maani Kommuneqarfik Sermersuumi sulisooreersut peqatigeqqissaarlugit, tassa maani socialudredningimik taasartagaat, tassa qulaajaanissat meeqqat ataasiakkaat saaffiginnittut aallaavigalugit maani Nuummi suliarineqartarmata, taanna nammineq qinerpaat taamatut iluseqassasoq. Tassa uagut aqqutissiuisuuinnarpugut kissaateqavissut namminneq ilusiliinissaa kissaatigigatsigu Kommuneqarfik Sermersuup iliuusissatut imaluunniit qanoq ingerlariartoqarnissaanik aalajangiisorujussuunikuupput. Tassa Tasiilaq massakkut siulliunneqalerpoq. Nunattami sinneranittut qaqugu ikiorneqarnissartik naatsorsuutigissavaat? Ja, tassa ukua qaammatit siulliit soorunami Tasiilami aallarnisaassaagut, Tasiilamilu suliassat malinnaavigeqqissaassavagut sapaatip akunnikkaartumik imaluunniit allortarlugu imaat ataqatigiissaarisumik sulisussat malinnaaqqissaassapput aamma maani isumaginninnermut aqutsisoqarfimminngaanniit qanittuararsuarmik malinnaavigineqartussaammata neriuutigigatsigu una ikiuineq pinngitsoornani nammineq ingerlalersinnaanissamut tunngavissiissasoq ilisimasat nunatsinniinnarnissaat pisariaqaqimmata ilikkakkat qanoq atorluarneqarsinnaanersut kommunini tullermi ukiup nutaap ikaarsaarfimmi tassani ukiup nutaamik ikaarsaariarfimmi naatsorsuutigaarput kommunimi tullermi ingerlaqqissalluta. Taanna naggataatigut massakkut tassa Danmarki ikiuunnialerpoq. Tassunga killinneq qanoq nalilersinnaaviuk? Tassa alloriarnertik siullertut una tiguarput, ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu eqqarsaqqissaartunik aamma sulisoqalereernikuuvoq, ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu qanoq isilluta meeqqanik isumaginninnerup ilaqutariillu qanoq sullinneqarnissaanik, ullumikkumut Kalaallit Nunaanni tulluunnerusumik iliuuseqarnissaq qallunaat peqatigalugit nunatsinnilu uagut nammineerluta susassaqartut tamaviisa kommuniuppata imaluunniit suliniaqatigiiffiuppata ilaqutariinnik assigiinngitsunik suliaqartut tamaasa peqatigalugit ilusiliinissaq tullinnguuppoq. Isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Abelsen, qujanaq takkussinnaagavit. Ilissilu uangattaaq qujanaq. Allamut saassaagut. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut Inatsisartuni marlunngormat saqqummiunneqarpoq. Taama isikkoqartillugu Siumut akuerissanerlugu akuerissannginnerluguluunniit massakkut oqaatigisinnaanngilaa. Siumumiilli kissaatit akuerineqassanersut apeqqutaatippaat. Kissaateqartarnerlu pillugu Naalakkersuisunut ikorfartortit, tassa Demokraatit, isornartorsiuipput. Kissaatigisat allattorneqartarput neriuutigalugu piviusunngortinneqarumaartut. Ukioq 2020-mut. Aningaasanullu inatsisissamut isumaqatiginninniarnermi Nunatta Partiivi assigiinngitsunik kissaateqarput. Assersuutigalugu Siumut 36-nik kissaateqarpoq. Kissaateqartarneq pillugu Demokraatit isornartorsiuipput. Uparuaavugut, partiini takussaavallaarsorivarput kissaateqarniaannarluni kissaateqarneq, taavalu oqarluta, piviusorsiunngilaq soorlu allaannginnami juullimut kissaatit akeqanngitsut. Poortugaq ammarneqaraangat kissaatit piviusunngornersut aatsaat paasineqartarpoq. Taamaattumik aningaasanut inatsisissatut siunnersuut taama isikkoqartillugu akuerissanerlugu Siumut suli aalajanginngilaq. Oqarsinnaanngilagut akueralugu, kisianni aamma oqarsinnaanngilagut akuerissanagu, ila taamaammat suliassaq aatsaat aallartippoq. Aningaasanut inatsisissaq november 14-ianni pingajussaanerneqassaaq. Siumumit pingaartipparput. Siumullu kissaataat ilaatigut makkuupput. Ilinniartut peqatigiiffiannut avalammut aningaasaliissutit amerlineqarnissaat. Nunaqarfinni nakorsiartarfeqanngitsuni nakorsiartarfeqalernissaanut aningaasaliinissaq. Illoqarfinni mikinerni mittarfeeqqat suliaralugit aallartinnissaat Naalakkersuisut pimoorullugit sulissutigissagaat. Siumumiilli kissaataasut naammaginartumik akuerineqassappata inatsisissatut siunnersuut pingajussaaneerneqarpat akuerisinnaavaat. Soorunami isummagut saqqummiussuunneqartut naammaginartumik akuerineqarpata akuerseqataassaagut. Siumumiit kissaatit qanoq aningaasaliiffigineqassanersut allassimanngilaat. Tamannalu Demokraatit isornartorsiorpaat. Kissaateqaraangata soorunalimi aamma aningaasartassaanik tikkuussinissaq, imanna kissaateqarpunga imatullu aningaasartalerneqarnissaat, oqaatigineqarneq ajorami taannalu oqippallaarsorivaat. Kissaatillu piviusunngortinnissaanut nunarput akissaqartoq Siumut isumaqarpoq. Tassa oqaatigilaassavara ila aningaasarpassuaqarpoq isumaqartugut aallerfigineqarsinnaasunik aamma kialuunniit ilisimavaa ataatsimut isigalugu nunarput ukiuni makkunani aningaasarsiorluarpoq akileraarutitigut isertitat annertunerujussuanngornikuupput. Nunatsinni aappaagumut 7,1 milliardi koruunit kaaviiaartinneqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut oktobarip 24-ani aappassaarnarneqassaaq novembarillu 14-ianni pingajussaarnarneqassalluni. Uummannami innuttaasut sapaatip akunninngulersumi imeqarniarnermikkut erloqinartorsiorput. Innuttaasullu ilaat angerlarsimaffimminni imeq kuuinnartoq sisamanngormat suli tipeqarmat atorsinnaanngikkallarpaat. Imeq minguttoq ima atussalluguluunniit. Ilaqutariit Grønvoldikkut suli nakerinngilluinnarpaat. Aamma saffigerusunngilarpulluunniit tipeqangaarmat. Orruinermulluunniit atorusunngilarput imeq taama tipeqartigisoq. Erngup Ruujorikkut Kuuttup tipaa ima nassuiarpaa. Soorlu immaqa takorlooruminarnerusinnaavoq biilileriffinni tamakkuni saffiorfinni iseraanni tipeq ersittartut uuliasunni imikuutsikkaangatsigu illup iluani taamani sunniuttarpoq. Nilaat Nukissiorfimmiillu imeq innuttaasunut utaqqiisaasumik atugassiaq atorlugit erruinerminnut eqqiluisaarnerminnullu atorpaat. Tassa erruinerit taakkua imertartornermi taavalu nilaat imaani imi taakku atortarpagut. Nukissiorfimmiit imeq kuuffimmeersoq kuutilluariarlugu errorsinermut aamma atorneqarsinnaalersoq nalunaarutigineqarmat Grønvoldikkut errorsisimagaluarput. Paniatali amerluttuusup erngup uuliartaqarnera erngerlugu timimigut malugaa. Allanut errorseqqaariarluni taava panitta atisaat erroramigit amiiluttarami. Taava atigamigit ingerlagamigit malugivai ungillerilerlunilu. Uffarniaraangamillu piareersangaatsiaqqaartariaqartarput. Imertartorluta uffartaarpugut taava imertartukkatsinni inganut uunnaarsaarluta imermut uunnaarsaarluta paikara immerlugu. Taamani uffartaarpugut. Erngup atunnginnerani kuutilluarneqartarnissaa Nukissiorfimmiit kaammattuutigineqarmat Grønvoldikkut aamma taamaaliortuartaraluarput. Jaa, siulisoorujussuarmik qassiutereersuaq kuutsittaraluarnerparput. Aanngaamisaraluarpoq. Aanngaameriarluni kingorna takkuteqqittarami. Taanna tipi sulisakkortooq. Imikiat ingasakkami taanna tipiilik. Peter Grønvold aamma ernumagisaqarpoq. Qanorliuna. Makku plastikkinik rujorillit. Suut tassami nalusanngilarput uuliaq imerlakuleriillutik plastikkikkooraagamik aamma qaqugumorsuaq katattanngitsoq tikka. Grønvoldikkut angerlarsimaffimminni imeq atorfissaqartittuaannarpaat. Uummannami erngup mingutsinneqarnera Grønvoldikkunnut ilungersunartorsiortitsivoq. Assut ajorpoq tassami. Ajorluinnarpoq taamani ullormiit ullormut tassanngaanniit imi taamani ulluinnarni atortarnera sakkortoorujussuuvoq. Sualummik sapigalimmik meeraqarluni. Massakkullu allarluinnarmut. Utoqqalinersialik Kisermaaq utoqqalinersianut tapit annikilliartuaartinneqannginnerini ukiumut 56.000 koruuninik ullumikkut isertitaqarsinnaatitaavoq. Tamannalu 156.000 koruuninut Naalakkersuisuniit qaffanniarneqarpoq. Utoqqalinersiuteqarnermut inatsisissami tamanna ilaatigut siunnersuutigivaat. Tassa ullumikkut toqqammaviusumik utoqqalinersiutilik Kisermaaq imaluunniit aappaqartoq aningaasat annikilliartuaartinneqannginneranni 226.040 koruuninik maanna aningaasarsiaqarsinnaavoq. Tamannalu 2020-mi 377.466 koruuninik qaffanniarneqarpoq. Taamaakkaluartorli utoqqalinersialik Kisermaap utoqqalinersiutinut tapit annikilliartuaartinneqannginnerni qaavatigut 56.000 koruunit ullumikkut ukiumut isertitarisinnaavai. Taakkulu maanna 156.000 koruuninut qaffanniarneqalerput. Utoqqalinersiutillillu aappaqartoq utoqqalinersianut tapit annikilliartuaartinneqannginnerini maanna utoqqalinersiutit qaavatigut 83.000 koruuninik isertitaqarsinnaatitaavoq. Tamannalu aamma 183.000 koruuninut qaffanniarneqarpoq. Nuna tamakkerlugu utoqqaat kattuffiat, tassa Kattuffik Utoqqaat Nipaanniit siunnersuut tapersersorneqarpoq. Tassa siunnersuusiunerit kattuffimmi oqaluuserisimavarput. Taamatullu siunnersuuteqarneq tapersersorujussuarsimavarput. Alloriarneq ajunngeqimmat tamatsinnut ilaqutaavissaarmat. Utoqqalinersiutilinnut qaavatigut aningaasarsiaanneqarsinnaasut qaffanneqarnissaat siunnersuutigineqaraluartoq utoqqalinersiutillit suli sulisinnaalluartut annertunerusumik tapersersorneqartariaqartut ukiuni 54-ini sulisimasoq isumaqarpoq. Frans Fædrene Kamp Nielsen 68-inik ukioqarpoq, ukiorli kingulleq utoqqalinersiuteqarsinnaagaluarluni. Suli peqqikkama, misigissimanngilanga unissallunga, aamma nuannarigakku sulineq. Taavalu misigivunga inuiaqatigiit atorfissaqartikkaannga. Frans Fædrene Kamp Nielsen sanaartorfinni ukiorpassuarni sulisarpoq, ukiumullu 500.000 koruunit sinnerlugit isertitarisarlugit. Utoqqalinersiutissaraluanilu pisinnaanagit ukiut tamaasa allagarsisarpoq. Tassa ukiut tamaasa uanga allagarsisarpunga isertitakka annertummata utoqqalinersiutit pisinnaanngilanga. Utoqqaat ullumikkut utoqqalinersiaasa tapii annikillisinngikkaluarlugit ukiumut 56.000 koruuninik saniatigut aningaasarsiorsinnaapput. Ukiortaamiillu 100.000 koruuninik ilaneqarnissaat siunniunneqaraluartoq ukiorpassuarni sulisimasunut malunnaataanavianngitsoq Frans Fædrene Kamp Nielsen isumaqarpoq. Ukiumut isertitat apeqqutaatinnagit utoqqalinersiutit tunniunneqartariaqartut Aasianni sulisoq aamma isumaqarpoq. Uanga immaqa iluaqutisinnaassagaluarpara tassami. Utoqqalinersiutit tamaasa tunniussinnaagaluarunik. Taava aamma isumaqarama ukiorpassuarni, tassami ukiut 54 sulivunga. Isumaqarpoq uanga isumanni nammineq taakku aorit tassa isaatereerpakka, pisariaqaraluarpakkaluunniit utoqqalinersiutit qaammatit tamaasa. Utoqqalinersiutit tunniunneqartartut marloqiusaapput, siulleq tassa tunngaviusumik soraarnerussutisiassat, tullialu soraarnerussutisianut tapit ukiumullu 221.000 koruunit sinnerlugit aningaasarsisaraanni utoqqalinersiutit tamarmik annaanneqarsinnaapput. Tamannalu nunatsinnut ullumikkut naleqqunngitsoq Frans Fædrene Kamp Nielsen isumaqarpoq. Aamma illoqaruit nammineq assersuutigalugu Akileraarsussaavutit, massakkut pensionistnngoraluaruma akissaqanngilanga. Akileraartarnikkut kikkut tamaasa utoqqalinersiuteqarsinnaasut Frans Fehrenkamp Nielsen isumaqarpoq. Tassa uanga massakkut sulivunga, 68-inik ukioqarpunga, taava imaappoq skatterådinninngaanniit tigoriannaavaa taakku. Inatsit siunnersuutigineqartoq Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerminni pingajussaarlugu novembarip aallartinnerani aalajangiiffigissavaat. Nuummi niuernermik ilinniarfimmi bachelorerniarfiit nutaat marluk aallartittussaagalugit unitsinneqarneraniit ilinniartut 12 aallartinngitsoorsimasut tamarmik oqaloqatigineqarsimalerput. Taakkunanilu tallimat suliffeqarfinnut nunanullu allanut atuariartornissaat qulakkeerneqartoq niuernermik ilinniarfimmi siulersuisuni siulittaasup oqaatigaa. Alexander Dahl niuernermut ilinniarfimmut nunat tamat akornanni niuernermik bachelorinngorniarluni ilinnialertussaagaluarpoq. Massakkullu aappaa Ilisimatusarfimmi ilinniarnera iluatsillugu kollegiami ineqarpoq. Ilinniakkap unitsinneraniit NI-mi ilinniartunut siunersortit marloriarlutik Alexander Dahlimut sianersimapput. Taamaallaat studievejlederimi sianerfigitinnikuuvunga aperisi qanoq innersunga, ajunnginnersunga, qanoq inissaqarniarninni qanoq innerlunga. Kisianni iluamik uanga naammaginngilanga. Fremlægge PowerPoint-show for. Niuernermik ilinniarfiup pisussaaffigaa ilinnialinngitsoortut ilitsersussallugit siunersorlugillu. Nuummi niuernermik ilinniarfimmi bachelorinngorniarfiit nutaat marluk aallartittussaagaluit 2019-imut aningaasanut inatsimmi aningaasaliiffigineqarsimanngimmata aallartinngillat. Qinnuteqartut 12 akornanni tallimat immikkut niuernermik ilinniarfimmiit pineqarlutik maanna suliffeqarfinni praktikkertinneqalerput. Ilaallu nunanut allanut ilinniariartortinneqarput. Jamen, de studerende, altså de fem. Ilinniartut tallimat maanna suliffimmik misiliisinneqarput, suliffeqarfiillu siunnersorpagut nunanut allanut ilinniariartorsinnaaneranut saniatigullu suliffeqarfimmi misiliisinnaallutik. Taava taakkua kingornatigut immaqa ilinniakkat ilaattut akuerisinnaavagut. Naak bachelorinngorniarnernut aningaasaliinerit Inatsisartunit suli akuerineqanngikkaluartut februarimi ilinniakkat nutaat aallartissinnaanissaat neriuutigineqarpoq. Jamen, altså, man kan sige, vi har jo ikke fået. Naak suli neriorsorneqanngikkaluarluta neriuutigaarput ilinniartitaanermut naalakkersuisoqarfiup aningaasanut inatsisissap aappassaaneerneqarneranut ilanngutissagaat. Taamaaliortoqassappat ukiup tulliani februarimi aallartinneqarsinnaassapput. Alexander Dahlilu aappani Ilisimatusarfimmi atuarnera iluatsillugu kollegiami najugaqarpoq. Ilinniakkallu aallartinnissaata tungaanut. Erhvervskørekortsitaarniarsorivunga utaqqiisaavillumi taxartartunngorusut. Niuernermik ilinniarfimmilu siulersuisuni siulittaasup bachelorinngorniarfiit ilumut aallartissanersut suli nalorninartoqartoq erseqqissaatigaa. Nej, altså man kan sige, at Naamik, Inatsisartut tassaapput naggaterpiaani aalajangiisuusussat aallartitsisinnaanerluta taavalu aningaasat atorfissaqartinneqartut akuerisinnaaneraat apeqqutaassaaq. Taamaattumik oqartariaqarpunga isumalluarfiunngilaq, sulilu nalorninartumiilluta oqaatigineqartariaqarpoq. Niuernermik ilinniarfimmi bachelorinngorniarfiit marluk nutaat ukioq manna aggustimi aallartinneqarnissaat pilersaarutaagaluarpoq. Silap pissusiata allanngoriartornera iliuuseqarfigeqqullugu nunani tamalaani innuttaasut septembarimi akerliussutsimik takutitseqattaarput. Kangerlussuarmilu Qinnguata Atuarfiani atuartut silap pissusia pillugu sisamanngormat ingerlaaqatigiipput. Kangerlussuarmi atuartut silap pissusiata allanngoriartornera iliuuseqarfigeqqullugu atuarfimmi timmisartoqarfimmut ullup qeqqani 2 kilometerit ingerlaaqatigiipput. Atuartut ilinniartitsisut angajoqqaat allallu peqataajumasut 90-it missaanniittut akerliussutsimik takutitsipput. Nunani tamalaani innuttaasut septembarip 20-aniit 27-ata tungaanut akerliussutsimik takutitseqattaarput. Silap pissusiata allanngoriartornera oqartussat politikerit suliffeqarfiillu annerit iliuuseqarfigisariaqaraat akerliussutsimik takutitsisut piumasaraat. Silap pissusiata allanngoriartornerani panernersuit qarsutsinerit sermersullu aakkiartornera ilaatigut siumugassaasarput. Naalagaaffiit Peqatigiit silapissusia pillugu septembarip 23-ani ataatsimeersuarnera iluatsillugu akerliussutsimik takutitsisoqaqattaarpoq. Sisamanngormat akerliussutsimik takutitseqataasut ilaat 14-inik ukiulik Minik Olsen imatut Inatsisartunut oqariartuuteqarusuppoq. Inatsisartut oqarfiginiarpakka maannakkut torinerusariaqartugut pissutigalugu tukappallaarami suna tamaanuna taavalu ajorluni tukatsinnut. Maria Nygaard Andersen Kangerlussuarmi akerliussutsimik takutitsinermik aaqqissuisuuvoq. Ingerlaaqatigiinnerup nunaqqataasuni tigilluarneqarnera nuannaarutigaa. Børnene var super seje og meget engagerede. Meeqqat pikkoriqqaat pimoorussillutillu, angajoqqaat arlaqartut nunaqqataasullu aamma takkupput tapersersuillutillu. Taamaammat ulloq nuanneqaaq iluatsilluartutullu nalilerusuppara. Iluatsilluaraluartorli oqaatigerusuppara nunarsuaq ullumikkut annaatinnginnatsigu. Sulimi ajornartorsiut annertuvoq, sulilu sivisuumik akiuuttariaqarpugut. En rigtig, rigtig lang kamp foran os. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat, nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi atuarneqarsinnaaneri eqqaasitsissutilaaginnassavara. Ajunngikkassi sapaatillu akunnera naalluarisiuk.